ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, i teie avatea, mahana piti. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei faʻahouraʻa, nā roto i te mau rāveʻa roro uira tā tātou, e nā roto i te mau rāveʻa haʻapūrororaʻa tā tātou e parau ra i te rātio, e tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i tā tātou mau faʻanahoraʻa o te Facebook e te YouTube. Nō reira, nā niʻa hoʻi i te iʻoa, tō mātou iʻoa i teie poʻipoʻi, e te vāhi ʻoaʻoa nō tātou i teie avatea. Tē fāriʻi nei tātou i te tahi tāvini o te Atua, i te ʻorometua Noho, nō te fenua, ʻorometua i te fenua nō Tuhaʻa Pae i rotopū ia tātou. ʻO ʻōna ia tā tātou manihini i teie nei hora. Nō reira, nā niʻa hoʻi i te iʻoa o te ʻorometua Noho e tae noa atu i tō ʻoutou tāvini, tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito Mauna, tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi pōpou maitaʻi ia tātou i teie hora, māuruuru i te Atua nō tōna hōroʻaraʻa mai ia tātou i teie fānaʻo. I roto i tā tātou tumu parau, te miniti o te parau mau, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou i roto i tō tātou tupuraʻa, i roto i te Atua, nō reira te vāhi ʻoutou e mātaʻitaʻi noa mai ai. E tae noa atu i te vāhi ʻoutou e faʻaroʻo noa mai ai nā roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, nō reira fāriʻi faʻahou mai ā tō mātou tāpaʻo aroha, e nā te Atua hoʻi tātou e haʻamaitaʻi i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau nō tātou i teie nei mahana. Nō reira faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, nehenehe ʻoutou e niuniu mai i niʻa hoʻi i tā tātou nūmera, ʻaore rā e faʻatae mai te tahi mau manaʻo ānei i niʻa hoʻi i tā tātou haʻaputu parau te Facebook, ʻaore rā te YouTube, nehenehe ʻoutou e faʻapāpaʻi atoʻa mai i te reira mau uiraʻa tā ʻoutou, ʻaore rā te tahi mau manaʻo tautururaʻa i roto i tā tātou tumu parau, mau hoa here, nehenehe ʻoutou e faʻatae mai i te reira. Nō reira terā ia te tahi mau parau riʻi mātāmua, parau riʻi fāriʻi ia tātou i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu Iesu Mesia. Nō reira ʻia maitaʻi ia tātou i roto i teie taime faʻataʻahia nō tātou i teie hora nei. Nō reira e ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e hōroʻa tātou i teie fānaʻo nā te ʻorometua Noho ia e faʻaoti mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra e Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa ia mātou i teie pae ʻau avatea. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia haʻapūrorohia, ʻia haʻapararehia nā roto i te rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻo tā mātou e hinaʻaro nei te haʻamāuruuru ia ʻoe. ʻIa nehenehe tō ʻoe Vārua ʻia parahi mai i rotopū ia mātou, ʻia riro ʻoe e arataʻi i teie tauʻaraʻa parau. Hau atu ā teie ʻevaneria mure ʻore ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa nō teie nei pae ʻau avatea nei. ʻIa ʻiriti ʻoe i te ʻūputa o tō mātou ʻāʻau e tō mātou vārua i te fāriʻiraʻa i te reira, mai te mea ra e parau nā ʻoe, tē au ia mātou ʻia faʻaroʻo, e tē au ia mātou ʻia haʻapaʻo i roto i teie mau mahana tā mātou e haere atu nei. ʻO tā mātou ia pure i roto i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te tāvini o te Atua nō tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Nō reira, mau hoa here, tā tātou ʻīrava ʻiritiraʻa nō teie hora nei, mai te peu e tē fatu ra ʻoutou i te parau a te Atua i roto i tō ʻoutou rima, nehenehe ʻoutou e rave mai, nehenehe tātou e taiʻo ʻāmui i te mau ʻīrava atoʻa nō tātou i teie hora. Tā tātou ʻīrava mātāmua, tei roto ia te Paraleipomeno 2, Paraleipomeno 2 i te pene 16, ʻīrava 9. ʻOia hoʻi tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, 2 Chroniques 16, verset 9, nō ʻoutou te mau feiā e taiʻo nā roto i te reo papaʻa, terā ia tā tātou taiʻoraʻa. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tē hiʻo nei te mata o Iehova i tō te ao atoʻa nei, ʻia hōroʻa mai ʻoia i te ʻetaʻeta i te feiā e tiʻa i te ʻāʻau iāna ra. Tōna auraʻa ia, tē faʻaitoito mai ra teie ʻīrava ia tātou i roto i te parau nā tātou e māʻitihia e te Atua e mau tāvini nōna, e te parau ra te mata o te Atua tei niʻa iho i teie nei ao, e tei niʻa iho atoʻa i te mau taʻata atoʻa tē au i te ʻāʻau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou ia ʻīrava tātararaʻa nō tā tātou tumu parau ʻāpī i teie mahana, e hiʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo faʻaitoito nō tātou i roto i teie tumu parau nā tātou, nō reira ʻorometua Noho, ʻia ora na paʻi ia tō tāua fārereiraʻa i teie nei avatea. E aha tā tātou parau tei faʻaineinehia mai nō tātou i teie hora, te ʻorometua Noho? ʻIa ora na te ʻorometua Paul, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. Te tumu parau e māʻitihia mai nō teie mahana ra. Maoti rā, teie ia nau 24 pereti pūtero, e nā mea ora o te puta ʻApotarupo. Tē vai ānei rā te tahi ʻīrava tā ʻoe e hinaʻaro ra e ʻōmuaraʻa nō tātou, nō te haʻapāpūraʻa tē vai ra hoʻi te reira parau i roto i te parau a tō tātou Atua? ʻOia mau, e teie nei ʻoe iā ʻoe, e taiʻo mai i roto i te ʻApotarupo i te pene 4. ʻApotarupo i te pene 4, mai te ʻīrava 2, e faʻaea i te ʻīrava 6. Voilà. Māuruuru maitaʻi, taiʻo mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 2 nā mua, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Mea haere roa atu ra vau i te vārua i reira ra, e inaha, e terona tei faʻatiʻahia i niʻa i te raʻi, e tē pārahi ra te hōʻē i niʻa iho i taua terona ra. Te ʻīrava 4, terā te ʻorometua noho. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, e nō te terona ʻē hoʻi e 24 i te haʻaʻatiraʻa i taua terona ra, e ʻite atu ra vau i te mau peretipitero e 24 i te pārahiraʻa i niʻa iho i taua mau terona ra, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, e mai te terona ʻauro i niʻa i tō rātou upoʻo. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e te hōʻē miti mai i te hiʻo ʻanaʻana tei mua i taua terona ra, mai te terehe i te huru, e tei rōpū i taua terona ra, e tei te hiti e ʻati noa aʻe i taua terona ra, ʻo nā mea ora ia e maha, ʻua ʻati ia i te mata o mua e o muri. Nō reira, māuruuru maitaʻi te ʻorometua noho e te haʻapāpūraʻa hoʻi tā tātou ʻīrava e tē parauhia ra te parau nō nā peretipitero 24. Nehenehe ānei ʻoe te ʻorometua noho e tātara mai ia, e aha rā teie parau tā tātou e hinaʻaro nei e māramarama te mau taʻata atoʻa i teie taime? Māuruuru te ʻorometua Paul. ʻIa ʻite tātou, i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie mahana, ʻua niuhia ʻoia i niʻa iho i te parau nō te feiā faʻaroʻo, ʻaore rā nō te mau ʻaito, tē ʻitehia ra i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Tā tātou e parau nei ē, te mau tāvini o te Atua. E ʻia hiʻo tātou i te parau nō teie nau 24 peretiputero, e mau rave ʻohipa teie nō te ʻōvini a te Atua. E te haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, hau atu ā te pene 4, e ʻōrama teie tā Ioane e ʻite nei. Tē faʻaʻite nei Ietu iāna i te ʻōrama, i te huru o te ʻohipa tā te feiā i māʻitihia e mau tāvini nō te Atua, i roto i te fāito o tō rātou tiʻaturiraʻa, e tō rātou here ia Ietu Metia. Te tuhaʻa mātāmua paʻi tā tātou e nehenehe e paraparau, nō niʻa i teie parau ā. Teie nei te ʻorometua noho, e piti manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e faʻaea noa tāua i ʻō nei, nō te mea, mea faufaʻa noa, mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama. Te manaʻo mātāmua, teie hoʻi ia mau peretipitero 24, e tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i ʻō nei nā mea e maha ora ra. E aha te reira faʻahōhoʻaraʻa atoʻa i roto i te parau nō te ʻApotarupo nā tātou? Nō te pāhono i te parau nō nā mea ora e maha, ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou i te reira, tei te ʻīrava 7 ia. Tē haʻapāpū ra te ʻīrava 7 ia tātou i te reira parau, te mea ora mātāmua e riona ia. Te piti o te mea ora, e tāfa ia, te toru o te mea ora, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, mai te mata taʻata ra. E te maha ra o te mea ora ra, e ʻaeto mahuta ia. Teie ia te faʻaauraʻa nō niʻa iho i te parau nō nā mea ora e maha. Te mea mātāmua, e riona, te piti, e tāfa, te toru, e mata taʻata, e te maha, ʻaeto mahuta. ʻAeto. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua noho, nō reira i teie mahana, i te pae roa ia tāua, i tuatāpapa i te piti o te manaʻo, te parau ia nō nā mea ora. E hiʻo mai rā tāua teie tātou i teie hora nei, i te parau nō nā peretipitero 24. Teie nei, ʻia hoʻi mai vau i roto i te tahi mau ʻīrava faʻahororaʻa nā tātou i teie taime, te ʻorometua noho, e faʻaʻite-atoʻa-hia te reira parau i roto i te Revitito, mai te peu tē vai ra tātou mau Pīpīria, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto i te Revitito, Revitito i te pene 19, ʻoia hoʻi te Tenete, Exodo, Revitito, Lévitique chapitre 19, Revitito i te pene 19, te ʻīrava 32, le verset 32. Nō reira ʻoutou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria farāni, nehenehe ʻoutou e taiʻo nā roto i te Pīpīria farāni, tā tātou faʻanahoraʻa mea nā roto ia te reo Tahiti, taiʻohia atu hoʻi ia tā tātou mau ʻīrava nā roto i te reo Tahiti. Nō reira, i roto i te Revitito, i te pene 19, ʻīrava 32, te ʻorometua noho, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te reira ʻīrava nō tātou i teie taime? Nā reira. Revitito, pene 19, i te ʻīrava 32, e tiʻa ʻoe i niʻa i mua i te aro o te upoʻo teatea. E faʻatura ʻoe i te taʻata tahito, e e mataʻu hoʻi ʻoe i tō Atua, ʻo vau, ʻo Iehova. Teie nei te ʻorometua noho, ʻia hoʻi vau i roto i teie ʻīrava nā tāua, tē parauhia ra paʻi te parau nō terā taʻata tahito. ʻo tē faʻahōhoʻa-atoʻa-hia paha te parau o te mau matahiapo, te mau feiā paʻari. Teie nei, e aha te tahi manaʻo, te ʻorometua, noho i roto i teie ʻīrava nā tātou? I roto i tā tātou ʻīrava, e faʻaueraʻa teie tā te Atua i hōroʻa ia Mōte, nō te faʻaararaʻa ia ʻĪteraʻera i te huru o teie mau parau tātou ē, i roto i tā tātou ʻīrava tē faʻahitihia ra te parau o te peretiputero, te parau atoʻahia e mau tīaʻi teie, mau matahiapo, e mau feiā teie, ʻua vī na rātou i te mea o tā rātou i ora mai na. E oraraʻa tā rātou i ora mai, mea nā roto i te tautoʻoraʻa, i roto i te mau mea atoʻa, ʻua tae rā i te hopeʻa o tō rātou oraraʻa, tē tītau nei te Atua ia ʻĪteraʻera, e au rātou ʻia ʻitehia te fāito o te paʻari e vai ra i roto i terā mau taʻata. Tē vai ra te turaraʻa i roto i terā mau taʻata. E tē vai ra te hōʻē oraraʻa taʻa ʻē, e te hōʻē oraraʻa faʻaʻere, tā rātou i ora mai na, e ʻo tā te Atua e tītau ra ia ʻĪteraʻera, e au i te mau taʻata atoʻa, ʻia ʻite i te reira hōhoʻa, e te reira fāito, i roto i teie mau taʻata. ʻIa parau anaʻe te parau te upoʻo teatea, te rouru ïa, te rouru ʻuoʻuo, e aha te tāpaʻo o te reira huru taʻata ʻo tē fānaʻo nei i terā huru, terā upoʻo teatea, e aha te mea tā tāua e nehenehe e paraparau paʻi? I roto i te ʻāʻamu o te Pīpīria, ʻua faʻahiti atoʻahia te parau, e taipe teie nō te paʻari. Toromona atoʻa tē faʻahiti i te parau, te rouru ra, e te rō nahanahana ïa. Taipe nō te tura. E parau atoʻahia te reira, e taipe atoʻa te reira, nō niʻa iho i te parau, nō te mau taʻata, ʻua ora mai rātou i te hōʻē oraraʻa, ʻo tā rātou hinaʻaro ra, e ʻōpere i te tahi pae. Tā tātou ïa parau ra i teie mahana, tō tātou mau feiā paʻari, tō tātou mau matahiapo, teie nei e mea, te parau paʻi ia tāua e te ʻorometua noho, terā mau taʻata ʻo tē ora mai nei i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua ʻitehia tē vai ra te paʻari i roto ia rātou, tē vai atoʻa ra te ʻaravihi i roto ia rātou, e tē vai ra te parau nō te tura atoʻa i roto ia rātou. E mai te peu paʻi tē faʻahiti mai ra te parau a te Atua ia tātou i te huru paʻi o terā mau taʻata, tē tūraʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou, te mau feiā ʻāpī, ʻia faʻatura atoʻa tātou i teie mau feiā paʻari tō tātou, nō te mea tē vai ra te maitaʻi i roto ia rātou, te mea ïa ʻo tā tāua i ʻite ra i te avatea, te ʻorometua noho, e aha te tahi manaʻo? Parau pāpū te reira, nō te mea i roto i te feiā ʻāpī, ʻaita te parau nō te oraraʻa i haʻamata atu ra. Tā tātou e parau ra te expérience. I roto rā i te feiā paʻari, tē vai ra te reira taoʻa i roto ia rātou, tā te feiā ʻāpī e ʻere ra. Te mea rā, ʻaita tō roto i te feiā paʻari, terā ïa itoito mātāmua. ʻUa ʻore te reira. Te reira rā, tē vai ra ïa te reira itoito i roto i te feiā ʻāpī. Teie nei tē ʻite ra ïa tātou ē, i roto i teie nā manaʻo e piti, te mea e vai ra i roto i te feiā paʻari, ʻaita tō roto i te feiā ʻāpī, e te mea e vai ra i roto i te feiā ʻāpī, ʻaita faʻahou tō roto i te feiā paʻari. Terā rā, mea faufaʻa nō te taʻata tātaʻitahi, ʻia ʻite ē, ʻia tiʻa mai te reira nātura taʻata, te reira fāito taʻata i mua iāna, mea tītauhia te hōʻē faʻaturaraʻa i roto iāna, i mua i te reira fāito taʻata. ʻIa parau anaʻe tāua i terā ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, i te ʻīrava 2, i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 6, teie nō Peretiputero 24, terā ïa tō rātou fāito huru, tē orahia mai, e aha paʻi te tahi mea taʻa ʻē roa aʻe i ʻitehia mai rātou i te Atua, e ʻere ānei terā ʻatiraʻa i roto i te Atua? Parau pāpū, parau pāpū te reira nō te mea. E faʻaarahia mai ra tē vai ra tā tāua niuniu, fāriʻi ia tāua teie niuniu nā tāua. Nō reira, allô, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na, pāpā. ʻIa ora na paʻi ʻōrua, tō ʻorometua. E. Tē vai ra paʻi i roto i te ʻāparauraʻa o Iopa e tōna nā mau hoa, tē vai ra hōʻē taʻata ʻāpī roa i roto pū ia rātou. ʻUa tīaʻi noa na ʻōna i te taime ʻōna e nehenehe ʻōna e paraparau ē. Parau atu ra ʻōna, tōna faʻatura i te mau feiā, nō tō rātou mau matahiti rahi, e nō te hinahina i tō rātou rouru, te ʻuoʻuo paʻi o tō rātou rouru, manaʻo atu ra ʻōna, tē vai ra te paʻari i roto ia rātou. Nā ʻō ra ʻōna i muri mai, teie nei tē ʻite ra vau, e ʻere nā te reira e faʻaʻite tē vai ra te paʻari i roto i te taʻata. Nā te Vārua rā o te Atua i te taua taʻata e faʻaʻite te paʻari o te hōʻē taʻata. Tē vai ra te mau tamariʻi ʻāpī, tē vai ra te paʻari, parau paʻi tātou nā roto i te reo mea farāni, mature. Tē vai ra te mau feiā paʻari, ʻaita terā mea i roto iāna. Nā tāna e hōʻē taʻata paʻari i te hōʻē fāito ē. ʻUa tāpeʻa noa ʻōna terā huru tahito tōna, ʻaita e nehenehe e taui faʻahou tōna huru. ʻOia paha mai paʻi ē, e haʻapaʻo ʻōna, e hiʻo ʻōna i muri i tō te mau mea tāna i haere mai. Parau paʻi tāua expérience. Tē vai ra hōʻē taʻata ʻāpī roa, noa atu ʻōna, roa tāua mea Timoteo, te parau ra ʻo Pauro iāna. ʻEiaha ʻoe e faʻahapahia nō terā mea, mea ʻāpī roa ʻoe, faʻaʻite rā ʻoe i tō ʻoe paʻari, tāpeʻa ʻoe i te parau a te Atua. Terā noa te tahi mau manaʻo iti, māuruuru. Ok. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi pāpā, e te uiraʻa hoʻi ia teie tā tātou, e tāʻu i ui ra i te ʻorometua, noho ia tātou i teie avatea, i te vāhi taʻa ʻē atoʻa i roto i te parau o teie mau taʻata, terā ia ʻiteraʻahia mai rātou i te Atua, nō reira te ʻorometua noho, e aha paʻi ia te tahi maitaʻi faʻahou i roto i teie mau feiā paʻari, i faʻariro ai te Atua ia rātou e mau tāvini maitaʻi nō rātou, e aha te tahi manaʻo te ʻorometua noho? Māuruuru te ʻorometua Paul. Nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa teie i ui mai ra, i faʻahiti mai ra i tōna manaʻo. Te hiʻo ra tāua, te tātara ra tāua i roto i te auraʻa nō te parau nō te rōruhinahina, tōna auraʻa, tōna mau taipe, tōna mau faʻaauraʻa. ʻAita atoʻa rā terā manaʻo e hape roa i te parauraʻa ē, tē vai ra iho ā, e ʻere nō te mea rōruhinahina ra tei roto ia te paʻari. Te mea ra e hōroʻa i te taʻa-ʻē-raʻa, terā ia ʻatiraʻa fātata tō rātou i roto i te Atua. Nā te reira i faʻatupu i te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te hōʻē taʻata paʻari mau, te hōʻē taʻata uʻi ʻoia i te paʻari, nō te reira te Pīpīria e parau ai ē, te mea mātāmua o te paʻari ra, te mataʻuraʻa ia iā Iehova. E te reira, ʻua roaʻa te reira i teie mau tino, teie nau 24 peretipūtero, teie te tāviri, te taoʻa i roaʻahia ia rātou, i riro ai rātou e mea taʻa ʻē mau, e ʻere noa i roto i terā hiʻoraʻa e rōru teatea tō rātou, e faʻaauraʻa rā terā, e hōhoʻa rā terā, tā tātou e hinaʻaro ra e tātara, e tūrama, e ʻaveiʻa, e purōmu ʻa nō tātou, e nehenehe tātou i faʻataʻa i te manaʻo ē, ʻia parauhia te parau o te rōru teatea, e aha te mea e vai ra, e aha te mau faʻaauraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai. Nō te faʻatupuraʻa i te taʻa-ʻē-raʻa, e te hauraʻa i roto i te reira tuhaʻa, maoti rā, tei roto hoʻi i terā ʻatiraʻa i roto i te Atua. E teie ia mau tino tā tātou e ʻite ra, tei mua rātou i te terōno o te Atua. I roto i tā tātou ʻīrava i roto i te ʻApotarupo pene 4, tei mua rātou i te terōno o te Atua. Teie nei te ʻorometua noho ʻia faʻaau anaʻe tāua i teie manaʻo atoʻa tā tātou i taiʻo nei i roto i te Revitito i te pene 19, ʻīrava 32, e ʻite atoʻa paʻi tāua i terā huru i niʻa iho iā Ietu. Nō te mea i taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 1, ʻApotarupo i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 13, i hōʻē mai te Tamaiti a te taʻata ra te huru, i rotopū i taua nā rāmepa e hitu ra, tē ʻahu ra i te ʻahu e raro roa aʻe i te ʻāvae, e ʻua tātuahia e te ʻōuma i te tātua ʻauro. ʻĪrava 14, e te rōru i tāna upoʻo ra, mai te vavai ra ia, e te teatea, mai te hiona, e mai te ʻura auahi ra o tōna ra mata. Tāʻu uiraʻa nō tāua, te ʻorometua noho i roto i te ʻīrava 13, ʻo vai teie Tamaiti a te taʻata e parauhia ra i ʻō nei rotopū, i rōpū i teie nei mau ʻauro? E aha te tahi manaʻo o te ʻorometua? E te parau ra ē, e rōru teatea tōna. E aha te tahi manaʻo o te ʻorometua? ʻIa ʻite tātou, ʻia faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te Tamaiti a te taʻata nei. Faʻahōhoʻahia teie parau iā Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, tē haere ra ʻoia nā rōpū i teie mau rāmepa e hitu, tei faʻaauhia nā ʻĒtārētia e hitu o te puta ʻApotarupo nā ʻĀtia Iti. ʻO Ietu teie e tiʻa nei i rotopū ia rātou. E ʻia parauhia te parau nō te rōru hinahina, te rōru teatea. E taipe teie nō te paʻari. E ʻua roaʻa atoʻa iā Ietu te reira faito, te reira atoʻa te huru o Ietu, e taʻata paʻari, e taʻata teie tei mātaru i te mataʻu i te Atua i roto i tōna oraraʻa, e taʻata teie tei mātaru ʻōna i te faʻatupu i terā ʻatiraʻa fātata roa tōna e tōna Metua. Te tahi ia manaʻo. Mea faufaʻa roa ia tātou, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia māramarama te faʻahōhoʻaraʻa o te mau parau, e tē haʻapāpū ra tātou ē, e teie paʻari e parauhia ra i ʻō nei, parau mau tē vai ra terā paʻari i roto i te matahiti, tē vai atoʻa ra terā paʻari i roto i te oraraʻa o terā taʻata ʻo tāna i ora mai te ʻaravihi, e reva roto atoʻa i terā manaʻo o te parau o te faʻaturaraʻa, e te vāhi faʻahiahia rā tā tāua e nehenehe e haʻapāpū, te ʻorometua noho, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, e te reira te mea tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, e te huru ia o teie mau peretipitero 24, tō te Atua ʻiteraʻa mai ia rātou, ʻeiaha noa i roto i terā paʻari tō rātou, i roto i te faito matahiti, i niʻa i te tino tē ʻitehia i roto i niʻa ia rātou, roto atoʻa i terā ʻatiraʻa tō rātou i roto i te Atua, mea faufaʻa atoʻa ia tāua, te ʻorometua noho, e aha te tahi manaʻo? Mai te faʻahiti mai ra tā tātou mau ʻīrava ia tātou, tē vai ra te paʻari i roto i teie ao, e tē vai ra te paʻari i roto i te Atua. Tē vai ra te ʻaravihi i roto i te Atua, tē vai ra te ʻaravihi i roto i teie ao. Te vāhi rā tā tātou e ʻite ra, terā iho ā ia oraraʻa tumu i roto i te Atua. Nā te reira e faʻatupu i te taʻa-ʻē-raʻa. E nō reira tē parau nei au ē, mai te peu ʻaita terā ʻatiraʻa i roto i te Atua, noa atu te ʻaravihi, noa atu te paʻari tā tātou e parau te mea e orahia mai tātou, ʻaita tōna hōʻē e faufaʻaraʻa ē. Nō te reira ia tā tātou ʻīrava i faʻahiti atoʻa i te tahi mau parau, ā. E nei ia, e taiʻo mai ʻoe i roto i te Teuteronomi, pene 32 i te ʻīrava 7, ā. E, taiʻo na e tātou i te ʻīrava Teuteronomi, pene 32, ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e haʻamanaʻo na i te anotau tahito ra. E haʻamanaʻo hoʻi i te mau matahiti, i te mau uʻi atoʻa ra. ʻA ui noa i tō ʻoe ra mau metua, e nā rātou e faʻaʻite mai iā ʻoe, e tō ʻoe ra huʻi tāvana, e nā rātou e parau mai iā ʻoe. Tō ʻorometua Noho, e aha te mea maʻo i roto i te ʻīrava nā tātou? Tē ʻite ra tātou i roto i tā tātou ʻīrava, te Atua iho teie e parau ra iā Mōte, e parau ʻoia iā ʻĪteraʻera. Faʻaʻite iā ʻĪteraʻera, e haʻamanaʻo i roto i te mau tau i maʻiri. Tei hea mau tau, e ʻere mau huru tau atoʻa. Te mau tau i reira te Atua i te haereraʻa mai i roto i tō rātou oraraʻa. Terā mau tau, terā parau tātou e parau nā, te parau nō te tau, e parau terā nō te matahiti. E hiʻo rātou, e haʻamanaʻo rātou i te mau matahiti, i ʻite ai rātou i te rima o terā Atua i te haereraʻa mai i roto i tō rātou oraraʻa. Te ʻohipa temeioraʻa mai, te ʻohipa pūairaʻa mai i roto i tō rātou oraraʻa. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i muri iho mai ē, e nā tō ʻoe ra mau metua atoʻa e faʻaʻite mai iā ʻoe, e parau atoʻa mai te feiā paʻari iā ʻoe i te reira. Terā tōna auraʻa, te feiā paʻari, ʻua ʻite rātou i te ʻohipa tā te rima o teie Atua i ʻohipa nei i roto iā rātou. E ʻite ia rātou i tāpeʻa noa nā rātou. E faʻaʻite atoʻa rātou i te reira i tā rātou huaʻai. Nō te mea e ui mai tā rātou huaʻai, nō te aha tātou i haʻamori ai i teie Atua. I reira rātou e faʻaʻite nō te ʻohipa i tupu nei i roto i tō rātou oraraʻa, e teie tā te Atua e parau ra iā Mōte, e parau ʻoe iā rātou, ʻia haʻamanaʻo rātou ē, te mau tau, te mau matahiti atoʻa i ʻite rātou i te rima o te Atua i te ʻohiparaʻa mai, e tuhaʻa nā rātou i te faʻaʻite i te reira. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. Teie nei haere tāua mua i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa, i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻApotarupo i te pene 4, e mea faʻahou ā tāua i roto i te ʻīrava 4, tā tātou i taiʻo iho nei, tē vai ra te tahi mau manaʻo atoʻa tē au iā tātou, ʻia tātara, ʻia māramarama, e haʻamau rā te manaʻo e vai ra i muri i teie ʻīrava nā tātou. ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E nā terōno ʻē hoʻi, e 24 i te haʻatiraʻa i taua terōno ra. E ʻite atu ra vau, tē nā perepitero e 24 i te pārahiraʻa i niʻa iho i taua mau terōno ra, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, e mai te terōno ʻauro i niʻa i tō rātou upoʻo. Teie nei tō ʻorometua Noho, hinaʻaro roa vau e haere tāua i roto i terā parau ē, tē pārahi ra rātou, ʻua haʻati ai te terōno, e te terōno, teie nei e parau paʻi tātou nō vai paʻi, nō vai te fatu teie terōno, e parauhia ra i roto i teie ʻīrava, e te parau atoʻa ra ʻua ʻahuhia rātou i te ʻahu teatea, e te parau atoʻa ra ʻua faʻahehia rātou i te terōno ora, te terōno parautiʻa. E aha te tahi tātararaʻa nā tāua i roto i teie mau parau, tō ʻorometua Noho? Māuruuru tō ʻorometua Paul. ʻIa ʻite tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, teie pene, tūʻati ʻōna i te pene 5. Te ʻApotarupo pene 4, tē faʻahiʻo ia tātou i te parau o te ʻōrama, nō te piha o te pātireia o te ao. Parau atoʻahia te reira, te faʻariroraʻa, te ʻiteraʻa tātou ē, ʻo Ietu, e Atua poiete ʻoia, te mana poiete. I roto i te pene 5, e ʻite ia tātou ē, ʻo Ietu, e Faʻaora ʻoia. ʻIa haere mai rā tāua i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, tē ʻite ra tāua i ʻō nei tē nā ʻō ra e terōno. ʻIa parauhia te parau terōno, e parau teie nō te hōʻē faʻatereraʻa hau mana hope. Faʻatereraʻa hau ariʻi teie. E tē ʻite ra ia tāua ē, tē hōroʻa ra, tē faʻaʻite ra te Atua iho i tōna tāvini. Ia Ioane i te huru o te tereraʻa o te haʻamoriraʻa, e vai ra i roto i te pātireia o te Atua. Tē ʻite ra ʻoia i te mau terōno, e te parau, e te parau terōno, mai tā e parau ra ʻoia, mau taʻata teie o tei rē. E, mau taʻata teie o tei tautoʻo mai. E nehenehe atoʻa nei parau e mau taʻata tiʻaraʻa terā, tā te ariʻi i hōroʻa. E hōroʻa ia rātou, ā. Nō te mea tē parau ra tā tāua ʻīrava ē, tē pārahi ra rātou i niʻa i tō rātou terōno, ʻua haʻati ai te terōno o te Atua. tōna auraʻa e mau feiā pāpū terā, tei noho na i roto i te faʻatereraʻa o te Atua, mai tā ʻoe parau ra, te ʻorometua, noho ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te terōno ra, e faʻatereraʻa terā, e mana faʻatere terā nō te tahi pātireia, e te pātireia tā tāua e paraparau nei, nō vai taua pātireia? Taua pātireia ra, te pātireia o te Atua iho ā ia. Taua pātireia ra, tei hōroʻahia i te feiā moʻa. ʻEre. ʻUa hōroʻa mai rā te pene 4 o te puta ʻApotarupo ia tātou i te huru teie o te haʻamoriraʻa. Haʻamorihia ra te ʻāpiti ra tō te raʻi e tō te fenua i roto i te haʻamoriraʻa i teie Atua, tei poiete i te mau mea atoʻa. E tā tātou ia i ʻite ra i tā tātou ʻīrava te parau ra ē, ʻua haʻatihia taua mau terōno ra, e nā 24 peretiputero. E teie nau 24 peretiputero, mea faufaʻa nō tātou ia ʻite, nō hea mai rātou. ʻEre, nō hea mai rātou, e aha rātou i tae mai ai i ʻō nei. E ʻia ʻite tātou ē, teie 24 peretiputero ra, maoti rā, e taiʻo tātou i te tahi mau ʻīrava nā mua roa, nō te faʻahitiraʻa nō hea mai rātou, nā mua roa. I roto i te Mataio pene 27. Mataio pene 27, ʻīrava 51, faʻahiti roa 53. Taiʻo mai te ʻorometua, tā tātou ʻīrava. Taiʻo atu vau, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. E inaha, ʻua maha ihora te pāruru o te hiero, mai niʻa mai ā e i raro roa. ʻUa ʻāueue ihora te fenua, e ʻāmahamaha ihora te mato. Maheu aʻera te mau menema, e ʻua tiʻa maira te tino o te feiā moʻa i taʻoto ra, e rave rahi ra i muri aʻe i tāna tiʻafaʻahouraʻa i niʻa. ʻUa haere maira rātou mai raro mai te ʻāpoʻo, haere atu ra i roto i te ʻoire moʻa, e ʻitea ihora i te taʻata e rave rahi ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie 24 peretiputero, terā ia mau taʻata i tiʻa mai i te mahana. I pohe ia Ietu. I pohe ia Ietu. E parau paʻi tāua, ʻua taʻoto Ietu. ʻUa taʻoto Ietu. Terā rā, ʻua tiʻa mai rātou, ei haʻapāpūraʻa i te tiʻafaʻahouraʻa. ʻUa tiʻa mai rātou, nō te haʻapāpūraʻa ei ʻite, nō te tiʻafaʻahouraʻa atoʻa o Ietu. Tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro i te reira parau atoʻa, i roto i te ʻEfetia i te pene 4. ʻEfetia i te pene 4 i te ʻīrava 8. Taiʻo tātou i teie parau. ʻEfetia, pene 4, e te ʻīrava 8. ʻOia i parauhia ē, iāna i reva i niʻa ra, e tiʻaraʻa rahi tītī tāna i arataʻi, e ʻua hōroʻa mai te maitaʻi i te taʻata nei. Tē nā ʻō ra Pauro i ʻō nei ē, ʻoia i parauhia ē, iāna i reva i niʻa ra, e tiʻaraʻa rahi tītī tei reva nā muri iho iāna. Terā ia mau taʻata, teie 24 peretiputero, ʻo rātou te riro ra e mau tiʻa i roto i te ārairaʻa e te ʻohipa tā Ietu e rave mai ra i te raʻi. E nō hea mai rātou, terā ia 24, e piti tahuʻa hōʻē ʻōpū, i roto i te anotau o te ariʻi Toromona. I roto i te tau, te haʻamoriraʻa o te hiero o te tau Toromona, māʻitihia, piti tahuʻa hōʻē ʻōpū. Piti tahuʻa hōʻē ʻōpū. 24, ia. E 20. 12. 12 ʻōpū. Tē ʻite ra tātou ē, e piti hōʻē ʻōpū. E 24 rātou. Rātou, ʻo tei taʻoto i roto i tō rātou tura, e tō rātou faʻaroʻo, tō rātou here, tō rātou paʻari, tō rātou, parau tātou ē, tō rātou haʻapaʻo. Tā rātou tāviniraʻa. E ʻua tae te taime, ʻua taʻoto rātou i roto i te tīaʻiraʻa i terā mahana. ʻUa tiʻa mai rātou, tē nā ʻō ra Pauro ē, ʻua arataʻi tītīhia rātou nā muri iho ia Ietu, e ʻua tae rātou i teie nei, tei mua rātou i te terōno o te Atua i teie mahana. E, mea faʻahiahia roa, e te parau ra hoʻi tātou, e te faʻaiti ra hoʻi i te ʻīrava, e ʻia taiʻo tāua i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, te ʻorometua Noho, e aha paʻi te huru o teie mau peretiputero 24, tē pārahi ra rātou i niʻa iho i tō rātou mau pārahiraʻa, i piʻi iho i te terōno o te Atua. E te parau ra tāua ē, e terā ia mau taʻata ʻo tei fāriʻi, ʻo tei pohe, ʻo tei taʻoto i roto i te Metia, ʻo tei tiʻa mai i roto i te mea pohe ia Ietu, tē haʻapāpū atoʻa ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua maha teie pāruru, e faʻataʻa ra i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa, mai raro, mai niʻa mai haere i raro, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te faʻahōhoʻaraʻa paʻi o te reira mau taʻata, e te reira atoʻa tere tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻeiaha nō rātou anaʻe, nō te mau feiā atoʻa rā, ʻo tei here i te Atua, ʻia tae i terā mahana i hoʻi mai ai tō tātou Fatu, te reira atoʻa tō tātou huru, e ʻere ānei te ʻorometua Noho? ʻUa riro te hiʻoraʻa nō nā peretiputero, 24 peretiputero, E hiʻoraʻa te reira nō te mau taʻata o te Atua i te tau hopeʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nehenehe atoʻa te reira fānaʻo e roaʻa atoʻa ia tātou. I te tiʻaraʻa i mua i te terōno o te Atua, e te haʻamoriraʻa iāna i roto i tōna hanahana e tōna maitaʻi. Nō te mea ʻia ʻite na tātou i roto i tā tātou pene parau nō teie mahana, tē faʻahiti mai ra i te reira ia tātou, te huru o te mau taʻata, tē ora ra i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō te mea teie parau, e parau teie nō te haʻamoriraʻa. I roto i tā rātou haʻamoriraʻa, e ʻere ia te hōʻē haʻamoriraʻa taʻafa. Te taʻatoʻaraʻa o tō rātou oraraʻa, ʻua parau ia i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. E ʻua tae i te hopeʻa, teie taime, tei mua rātou i te terōno o te Atua. E tē faʻahiti atoʻa mai ra te reira parau, nō tātou atoʻa i teie mahana. Teie nei te ʻorometua Noho, tē parau ra tāua i te pārahi ra rātou i niʻa i tō rātou terōno, e iho i rōpū i te terōno o te Atua, e tē haʻapāpū atoʻa ra paʻi te tahi ʻīrava nā tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 21, ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 21, tē taiʻo ra paʻi, e taiʻo mai nō tātou, te ʻorometua Noho. ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 21, ʻo tē riro iāna te rē ra, e haʻapārahi au iāna, iāʻu nei, i niʻa i tōʻu nei terōno. Mai te riro atoʻa mai te rē iāʻu ra, e tē pārahi nei hoʻi au, e tāʻu Metua atoʻa i niʻa iho i tōna ra terōno. Tē parau ra paʻi tāua, te ʻorometua Noho ē, ʻua faʻapārahi te Atua i nā peretipiteru 24, i niʻa iho i tō rātou terōno, i niʻa iho i te Atua. E tē haʻapāpū ra te ʻīrava 21, nō te pene 3, ʻApotarupo, e piʻiraʻa teie nō Raotitea, Raotitea te ʻĒtārētia hopeʻa ia, tōna auraʻa ʻo tātou ia, e terā atoʻa te rē o tā te Atua e faʻaherehere, o tā te Atua i tapu nō tātou, e aha te tahi manaʻo, te ʻorometua Noho? E parau pāpū te reira, i roto i te manaʻoraʻa tā tātou e faʻahiti nei ē, te feiā e riro ia rātou te rē, e mau taʻata teie, tei haʻafātata tāmau i pīhaʻi i te Atua, mai tā Pauro i parau i roto i te Hepera i te pene 4. Haʻafātata noa atu i pīhaʻi i te terōno o te aroha mau, i arohahia mai tātou. E te reira mau taʻata, ʻo rātou anaʻe tā te ʻīrava e parau ra ē, e riro ia rātou te rē. Te mau taʻata e haʻafātata i pīhaʻi i te Atua, mai tā Ietu i parau ē, ʻati mai ʻoutou iāʻu, e ʻati atu vau ia rātou, ʻoia ia te hōroʻa i te hotu rahi. Terā tōna auraʻa, eʻita te rē e haere noa mai, eʻita te upoʻotiʻaraʻa e tae noa mai, mai te peu ē, ʻaita terā haʻafātataraʻa i pīhaʻi i te Atua, e ʻia nehenehe ʻia hōroʻa i te ʻatiraʻa parau mau, e hōroʻa mai ai te hotu rahi i muri mai. Te maitaʻi ia o tā te Atua e faʻaherehere ra nō te ʻĒtārētia Raotitea, e parau ia tāua, e tātou i teie mahana e ora nei i te anotau hopeʻa, e hōroʻa atoʻa mai te Atua i terā maitaʻi. Teie nei, e hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 4, hōʻē maitaʻi atoʻa tā tāua e nehenehe, ʻo tā tātou e nehenehe e tuatāpapa, terā ia parau ʻua faʻaʻahuhia rātou i te ʻahu teatea. Teie nei, te ʻorometua Noho, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te parau o te ʻahu teatea? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 19. I te parau nō te ʻahu teatea. E hiʻo tātou i te reira parau. ʻApotarupo pene 19. Tē taiʻo ra vau i tā tātou ʻīrava 8. E ʻua tuʻuhia iāna te ʻahu i te ʻahu hua teatea e te ʻanaʻana. E taua ʻahu hua ra, ʻo te parau-tiʻa ia a te feiā moʻa. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua riro tō rātou ʻāʻau i te Metia, ʻua riro tō rātou huru, teie ʻahu teatea e parauhia nei, maoti rā te huru ia o Ietu, te nātura o te Atua, tei roaʻa ia rātou. Teie nei, i poto noa mai i terā 24 peretiputero, hoʻi ā mai i tā tāua ʻīrava, terā 24 peretiputero, e taipe terā nō te hoʻo mātāmua o te tiʻafaʻahouraʻa. Parau-atoʻa-hia terā 24 peretiputero, ʻoia ia te taipe o te faʻaauraʻa o te pupu taʻata o te Atua, o te faʻaauraʻa faufaʻa mātāmua. Rātou terā. Teie nei, i hoʻi mai tāua i roto i tā tāua ʻīrava i ʻō nei, te parau nō te ʻahu teatea, maoti rā ʻua roaʻa ia rātou te huru o Ietu. Mai tā Pauro e parau i te Firipi pene 2 ʻīrava 5, hōʻē ā huru ʻāʻau tō ʻoutou, e tō te Metia ra, tō Ietu. Haʻafātata ana tātou i te Atua, ʻia ʻati tātou i roto i te Atua, e maniʻi mai te maitaʻi o te Atua i roto ia tātou, te reira te fānaʻo, e nehenehe ai, e roaʻa ia tātou te nātura, e te huru. Mai te peu tē māramarama ra vau i te ʻorometua Noho i te reira tātararaʻa tā ʻoe, nā te Atua i hōroʻa i te ʻahu teatea ia rātou, tōna auraʻa, te reira faʻahōhoʻaraʻa o te parau-tiʻa ia o te Metia, tā te Atua i hōroʻa nō rātou, terā rā te ʻorometua Noho e fāriʻi faʻahou mai ia tāua i te tahi niuniu nā tātou, e fāriʻi tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. ʻIa ʻia ora na vau, faʻahou ā teie, faʻaroʻo atu vau. Allô? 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 E, tē faʻaroʻo atu nei. Ok. Tū tāʻu roa mau haʻapiʻiraʻa, tē faʻataʻa mai teie hoa, te mau fea paʻi ʻia tae i terā vāhi. I roto rā i te mau tāʻuiraʻa, nō te aha paʻi Ietu i parau ai teie parau, ʻia maitaʻi roa hoʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra, e maitaʻi roa ra. Te parau ra ʻoia ʻāraʻuaʻe nei, il faut tātou ʻia tomo roa i roto i te Mesia. Teie nei, i niʻa i tāʻu hiʻoraʻa, roto paʻi tāʻu hiʻoraʻa, nō niʻa i te ʻau nō te ture. ʻAita e maraʻa ia tātou terā ture. Tā paʻi ture 10, tē vai ra te mau mea e vai ra i roto ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi te pāpaʻiraʻa, ʻaore roa hōʻē mea viʻiviʻi e tae i te Metua. Nāhea paʻi ia tātou e tāpae ʻo, mai te peu ʻaita e maraʻa ia tātou te ture hōroʻahia mai ia tātou. ʻUa maraʻa paha terā mau feiā rātou, nō tātou paʻi teie mahana. Terā nō tāʻu uiraʻa. ʻIa māuruuru. Māuruuru, māuruuru. Māuruuru i teie taeaʻe. ʻIa vaiiho na tātou i te parau a te Atua ʻia arataʻi ia tātou, tei roto ia i terā manaʻoraʻa ē, e nehenehe tātou e haʻapaʻo i te ture a te Atua, ʻeiaha rā nā roto i tō tātou pūai taʻata. Nō reira, taiʻo tātou i te hōʻē ʻīrava i roto i te Ioane 1, nō te tātara i teie parau. Ioane 1 i te pene 5, e te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, Ioane 1 i te pene 5 i te ʻīrava 3. Teie hoʻi te hinaʻaro i te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i tāna ra parau. E ʻere hoʻi tāna parau i te mea teimaha. ʻIa parau Ioane i te parau ē, e ʻere te parau a te Atua i te mea teimaha, tāpaʻo haʻaʻite ē, nehenehe te taʻata e haʻapaʻo i te ture a te Atua. ʻIa faʻahiti te puta Apotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 12 i te parau ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, e ʻere te parau nō te mau taʻata o te Faufaʻa Tahito. E ʻere atoʻa nō te mau taʻata i te anotau Ietu. ʻIa ʻite Ioane i teie ʻōrama i roto i te pene 14 o te puta Apotarupo, i te ʻīrava 12, e parau teie nō te mau taʻata i roto i te tau hopeʻa. E tē parau ra Ioane ē, teie tō rātou huru. Tē haʻapaʻo ra rātou i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Mea pāpū rā ē, eʻita tātou e nehenehe e haʻapaʻo i te ture a te Atua, nā roto i tō tātou iho pūai taʻata. Nehenehe ia tātou e rave mai te hiʻoraʻa o terā taʻata ʻāpī, tei haere mai ia Ietu ra. Mā te parau ia Ietu ē, ʻua hope ia i te haʻapaʻo. Tē nā ʻō ra Ietu ē, tē toe ra ia ʻoe te hōʻē e au ia ʻoe i haʻapaʻo. Teie nei nō te tātara i te reira manaʻo, nehenehe tātou e haʻapaʻo i te taʻatoʻaraʻa, mai tā Ietu i parau, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra, terā tōna auraʻa, tē tūraʻi ra Ietu ia tātou i roto i terā faito, ʻia haʻapaʻo, ʻeiaha rā nā roto i tō tātou pūai taʻata, tāna i parau i te Erupapera, ʻeiaha i te pūai taʻata, ʻeiaha i te mana ariʻi, i tāʻu Vārua rā. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 12, i roto i te Ioane pene 16, i te ʻīrava 13, tē faʻahiti ra hoʻi Ietu i te mau parau ē, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou, e tono atu rā vau i te Vārua Faʻaaʻo. Nāna e arataʻi, e nāna e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu a muri atu. Terā tōna auraʻa, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te parau a te Atua, nā te Vārua o te Atua e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha ʻia au i tō tātou hinaʻaro, ʻeiaha atoʻa ʻia au i tā tātou haʻapaʻoraʻa, ʻia au rā i te haʻapaʻoraʻa i tā tei tono mai ia tātou nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō e nehenehe atoʻa paʻi tāua nō te tautururaʻa i te manaʻo tā Pauro e faʻahiti i roto i te Firipi i te pene 4, ʻīrava 12, e tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Mesia. Nō reira, e rāpae i te Atua i te hoa e tā niuniu mai ra ia tātou e nehenehe e haʻapaʻo ture i roto i tōna maitaʻiraʻa. I roto rā i te Atua nehenehe ai tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o tō tātou Metua i te ao ra. Teie nei hoʻi mai vau i roto i tā tāua taiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava, ʻApotarupo i te pene 4 ʻīrava 4, teie ia ʻahu teatea, tei faʻaʻahuhia i niʻa i teie mau peretipitero, e tē parau ra paʻi tāua ʻorometua nō ē, te huru terā o te Mesia, tā rātou i fāriʻi e Atua nō rātou. Tōna auraʻa, ʻia parau-noa-hia te parau nō te haʻaparau-tiʻaraʻa, mea nāfea paʻi te taʻata i teie mahana, e haʻaparau-tiʻahia ai ʻoia i roto i te maitaʻiraʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. Tē ʻoaʻoa tātou i te tahi parau, i roto i te Torinetia 2 i te pene 5, nō te māramaramaraʻa i te parau o te haʻaparau-tiʻaraʻa. Torinetia 2 i te pene 5. Torinetia 2, te pene 5, e te ʻīrava 21. Nā vai teie ʻohipa e rave, e nō te aha i ravehia ai? E i niʻa iho iā vai e ravehia ai? Taiʻo atu ra vau i tā tāua ʻīrava, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna i te ʻore ʻite i te hara ra, ei tāraʻehara nā tātou. ʻia faʻarirohia tātou e feiā parautiʻa i te aro o te Atua ra iāna. Teie ia tā Pauro e parau ra ia tātou i ʻō nei, ʻua faʻariro hoʻi ʻoia iāna, terā iāna, maoti rā te Atua iho. Ietu, Emanuera, te Atua i ō tātou nei, ʻua tiʻahapa mai i ō te taʻata nei. Tē nā ʻō ra, i tei ʻore i ʻite i te hara. Tei ʻore i ʻite i te hara. Nō te mea ʻaita te reira i roto i te oraraʻa o te Atua. E ʻia haere mai tāua i muri mai, tē nā ʻō ra, faʻarirohia atu ra ei tāraʻehara. Terā tōna auraʻa, e tūtia faʻaora. E rāveʻa teie, nō vai, tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai ē, nā tātou. Te feiā parau. Nō tātou te feiā hara, nō tātou te feiā pau, nō tātou te feiā pohe, nō tātou te feiā ʻōrurehau, nō tātou te feiā tāiva i te Atua, ʻua riro mai teie taʻata, ei taʻata tei ʻore i mātaro i terā oraraʻa, oraraʻa hara ʻore, ʻoia tei faʻarirohia mai, mai te hōʻē taʻata tūtia faʻaora nō tātou. Nō roto noa i te hōʻē tumu, i te hōʻē faʻapāpū maitaʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, faʻarirohia tātou e feiā parautiʻa. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i mua i te aro o te Atua iāna. Tōna auraʻa, te ʻorometua Noho, e ʻere ia nā roto i te mau ʻohipa o tā tātou e rave nei, nō te Atua, ʻaore rā nō te taʻata, nā te Atua rā, nā Ietu rā e haʻaparautiʻa ia tātou, e? Mea faʻahiahia roa te reira manaʻo, i te taime tātou e fāriʻi ai ia Ietu, e parau paʻi ia tātou e hōroʻa atoʻa mai te Atua i terā ʻahu teatea nō tātou. I te ʻahu paha ia tā tāua e nehenehe atoʻa e parau, tā Atamu rāua Eva i fānaʻo, muri mai i te hara, e ʻere ānei, te tahi faʻahōhoʻaraʻa te reira, te ʻorometua Noho. E, ʻua ʻite tātou ē, i roto i te taime e hara ai tō tātou nau metua mātāmua, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tenete pene 3 i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra te Pīpīria, fatu ihora rāua i te rau tute e pāreu nō rāua. ʻAita te Atua e vaiiho ia rāua i roto i te reira faito. ʻIa taiʻo rā tāua i te pene 3 i te ʻīrava 21 i muri iho mai, i reira tāua e ʻite ai, ʻua rave te Atua i te ʻahu ʻiri, ei hōhoʻa nō te tūtia a Ietu, hōhoʻa atoʻa nō te ʻahu, i pūʻohu i te haʻamā, e te ātearaʻa o te taʻata i te Atua. ʻAita te Atua i mātau i te vaiiho i tāna mau tamariʻi i roto i te vaitahaʻaraʻa. ʻAita te Atua i mātau i te faʻahaʻamā i tāna mau tamariʻi. E teie taime tē ʻōpua ra te Atua e faʻahoʻi mai, e pūʻohu, e tātāʻi, e faʻatītīʻaifaro i te parau o te oraraʻa o te taʻata. Teie nei, e ʻite tāua i roto i te ʻahu ra, te mahana tātou e fāriʻi ai ia Ietu, tē nā ʻō ra ʻo Pauro i roto i te Taratia, taiʻo na tātou i teie parau, Taratia i te pene 3, ʻīrava 27. ʻO tō ʻoutou atoʻa hoʻi, pāpetitohia i roto i te Metia ra, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. Teie parau pāpetito, tōna auraʻa te fāriʻiraʻa ia tātou, ʻia pohe tātou, ʻia nehenehe te Metia ʻia faʻatere, ʻia ora i roto ia tātou. Terā ānei te tahi tātararaʻa atoʻa, te ʻorometua Noho. Mea pāpū te reira, nō te mea te auraʻa, te parau, te auraʻa pāpetitoraʻa, e hōhoʻa te reira nō te faʻatātauroraʻa, te poheraʻa, e te tiʻafaʻahouraʻa. E te, e toru nau taipe, ʻua niuhia ʻōna i niʻa iho ia Ietu. E mai te peu ʻua niuhia ʻōna i niʻa ia Ietu, tē hinaʻaro ra te reira parau e faʻaʻite ia tātou ē, nō te mau tāne, te mau vahine, tē hinaʻaro i te haere i roto i te Atua, e te faʻariro i tō rātou oraraʻa nō te Atua, mea faufaʻa ia te parau te fānauraʻa ʻāpī. E i te taime tātou e fānau i te fānauraʻa ʻāpī, tē ʻahu ra ia tātou i te nātura o Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Teie nei, te ʻorometua Noho, e hoʻi faʻahou mai au i roto i tā tāua taiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 4, te toru ia o te maitaʻi e ʻitehia ra i niʻa iho i nā peretipitero 24, ʻa tahi roa te maitaʻi mātāmua faʻaʻahuhia rātou i te ʻahu teatea, e te piti, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi ē, taiʻo i te ʻīrava, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, e mai te terōno ʻauro i niʻa i tō rātou upoʻo. Tōna auraʻa ʻua hōroʻa atoʻa paʻi te Atua i te terōno ʻauro i niʻa i tō rātou upoʻo. E ʻia hoʻi au i roto i te tahi faʻahororaʻa manaʻo nā tāua, i roto i te mau ʻētāretia atoʻa tā Pauro, tā Ietu i faʻahiti, tā Ioane i pāpaʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 10, e te faʻahōhoʻa na paʻi o Ietu ā, teie parau, te parau nō te terōno, i roto i te ʻīrava 10, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 10. ʻEiaha ʻoe e mataʻu i te mau mea atoʻa e roʻohia mai, i roʻohia mai ai ʻoe ra, inaha, e huri te tiaporo i te tahi pae o ʻoutou i roto i te tāpeʻaraʻa i te ʻamuraʻa māʻa i ʻoutou ra, Taiʻo, e ruʻi ʻahuru ʻoutou i te poheraʻa, mai mau pāpū ra ʻoe e tae noa atu i te pohe, e nāʻu e hōroʻa atu i te terōno ora nō ʻoe ra. I roto i te ʻīrava 10, i roto i te pene 2, e teie terōno ʻauro tā te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 4 e parau ra, tē haʻapāpū ra ʻo Ioane ē, e terōno ora terā. E aha te tahi manaʻo, tō ʻorometua? Tō tāua ʻiteraʻa mai i roto i te pene 4, faʻahitihia ra te parau nā mua roa nō te terōno. Pārahiraʻa terā. Pārahiraʻa. Muri iho mai faʻahitihia ra te parau nō te peretiputero, mau taʻata terā. Muri iho mai faʻahitihia ra te parau nō tō rātou ʻahu. Te ʻahu e ʻahuhia terā mau taʻata e pārahi ra i niʻa i te terōno, i niʻa i te pārahiraʻa. Teie taime, tē faʻahiti ra tāua i te parau nō te hei, terōno ia, ʻere, hei, tei niʻa i tō rātou upoʻo. Tē ʻite tātou ē, ʻia faʻahiti te Pīpīria i te parau nō te hei, tē vai ra te hei, hōhoʻa te reira nō te hōʻē ʻōroʻa, ʻere ānei? Tē vai atoʻa ra te hei, nō te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te hōʻē ʻōroʻa peʻapeʻa. Tē vai ra te ʻōroʻa ʻoaʻoa, e tē vai atoʻa ra te ʻōroʻa peʻapeʻa. Teie nei, i roto rā i tā tātou ʻīrava i teie taime, tē faʻahitihia mai ra ia tāua te parau nō te rē e te upoʻotiʻaraʻa o teie mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi. ʻUa vī ia rātou te mau mea, ʻaita rātou i mataʻu i te pohe, ʻaita rātou i mataʻu i te ʻino, ʻua taiʻa rātou i tō rātou Faʻaora, ʻua rahi aʻe tō rātou here i tō rātou Fatu, ʻua tari mai tō rātou oraraʻa i roto roa i te Mesia. E terā te hopeʻaraʻa, tē nā ʻō ra ē, tē vai ra te hei i niʻa iho i tō rātou mau upoʻo. E nō te haʻapāpū paʻi ia tātou ē, eʻita te parau nō te rē e hōroʻahia i te rōpū o te hororaʻa. ʻAore i rōpū i te ʻaroraʻa. Nō te reira Ietu e parau ē, tei mau pāpū, tae noa atu i te hopeʻa. Terā te taime i reira Ietu e faʻahei ai ia rātou. E nō reira, nō tātou atoʻa i teie mahana, tē tīaʻi ra tātou i terā mahana rahi. ʻIa haere mai Ietu, i reira ʻoia e faʻahei ai. Mai tāna i nā reira na i roto i te mau tau, i roto i te mau tenetere atoʻa, faʻahei faʻahou ʻōna ia tātou i te upoʻotiʻaraʻa nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua i tā tātou tātararaʻa nō teie ʻīrava nā tātou. Teie nei, haere faʻahou ā tāua i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Pēneiaʻe paha e faʻatae mai tātou i teie taime, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene faʻataʻahia mai nō tātou i teie hora. E mai te peu noa atu tē vai ra te tahi mau manaʻo tā ʻoutou e hinaʻaro ra i te faʻatae mai, te tahi mau uiraʻa, ʻeiaha tātou e haʻamarirau, nehenehe tātou e niuniu mai, tā tātou nūmera niuniu, tā tātou i mātau maitaʻi i teie taime. Nō reira, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou. ra, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene faʻaotoohia nō tātou, te Atua mana hope, faʻaotoohia mai te mau feiā ʻāpī nō te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mānahitu nō te fenua nō Raʻiātea, Uturoa, tā tātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi ia rātou. Nō reira, te ʻorometua Noho, haere ā tāua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, mea faʻahiahia te parau nā te Atua nō tātou, ʻia māramarama tātou i te parau ra tātou, teie nau Perepitero 24, tē pārahi na i niʻa i tō rātou torona, tā te Atua i hōroʻa, ʻo tē faʻaʻahuhia i te ʻahu teatea, e ʻo tē faʻatoronahia i te torona ʻauro, taipe te parau nō te ora, tā tāua e parau ra ʻo Ietu Metia. E te reira te mea faʻahiahia nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tōna auraʻa, te ʻorometua Noho, mai te peu tē māramarama ra vau i roto i te hinaʻaro o te Atua, tātou atoʻa ia i roto i terā huru, ʻia tae i terā mahana e tae mai ai tō tātou Fatu, e ānei, e ʻere ānei, te ʻorometua Noho? Parau mau roa te reira, i roto i teie faʻahitiraʻa manaʻo tā te parau a te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. E mau tino teie, tē tūraʻi atoʻa mai ra te hinaʻaro ia tātou. Tē faʻaitoito atoʻa mai ra ia tātou ē, i roto i tō tātou nā oraraʻa tino nei, tē hōroʻa atoʻa mai ra te ʻanaʻanatae, tē tūraʻi atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, nehenehe atoʻa tātou e rave atoʻa, e taʻahi atoʻa i te reira taʻahiraʻa, mai te taʻahihia i te mau peretiputero i tō rātou tau. E, māuruuru maitaʻi. Teie nei, te ʻorometua Noho, ʻia hoʻi tātou i roto i te tahi pāpaʻiraʻa tā Taniera atoʻa e faʻahiti i roto i te Taniera i te pene 7. Rave mai tātou i te parau nā te Atua, e manaʻo vau i ʻō nei tātou e faʻahope ai tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau. Taniera i te pene 7, e taiʻo mai tātou i te tahi mau ʻīrava nō tātou, mai te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 11. Taniera i te pene 7, ʻīrava 9. Tē hiʻo ra vau ē, e haʻamauhia ihora te mau terono, e ʻua pārahi mai ra tō te mau mahana tahito ra, ʻo te au i tāna ʻahu i te hiona i te teatea, e te rouru o tāna upoʻo mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra ia, e auahi ʻura tōna terono, e tōna pereʻoʻo e auahi ʻama ia. ʻĪrava 10, pūroro noa mai ra te auahi tarapape mai mua mai iāna, e ʻua tauatini hoʻi te tauatiniraʻa i te tāviniraʻa iāna, e ʻua 10 hoʻi te tauatiniraʻa i te manotini i te tiʻaraʻa i mua i tāna aro, pārahi ihora te haʻavāraʻa, e ʻua heheu ihora te mau puta. ʻUa hiʻo ihora vau e nā te parau rahi i parauhia i taua tara ra, hiʻo ihora vau ē, e taparahihia taua mea ora ra, e pou aʻera tōna pera, e ʻua tuʻuhia atu ra i te auahi ʻama ra. Nō reira, te ʻorometua Noho, faʻaea tāua i ʻō nei, tāmata tātou i te māramarama i teie parau nō tātou, e aha te tahi manaʻo tātararaʻa i roto i teie ʻīrava nā tātou? Māuruuru, te ʻorometua Paul, ʻia ʻite tātou i roto i te parau nō te Taniera pene 7, ʻia ʻite tātou i te rahiraʻa o te mau ʻanimara, tei faʻahuia i te mau pātereia, tei faʻahuia ia Papuronia i te riona, tei faʻahuia ia Metia Peretia i te tāpa, i te toro ivi ʻaoʻao, tei faʻahuia ia Hereni i te nemera, e tei faʻaau-atoʻa-hia ia Roma ʻētene, tei faʻaauhia i taua puaʻa mehameha ra. ʻIa tae mai ra tāua i teie taime, mai te ʻīrava 1 haere mai te ʻīrava 8, e ʻite tāua i reira i te tupuraʻa e te ʻaʻeraʻa mai teie nei mau ʻanimara ʻo tei faʻaauhia i te mau pātereia ʻētene. Tō rātou ʻohiparaʻa, tō rātou tūʻatiʻatiraʻa, tō rātou oraraʻa, e tō rātou pūai i roto i te mau tau tā rātou i haere mai, e te mau ʻaroraʻa tā rātou i rave mai. ʻIa tae mai ra tāua i te ʻīrava 9, e faʻaea i te ʻīrava 11, te taime teie, tē faʻaʻite mai ra te mau puʻe ʻīrava ia tātou, ʻaita hōʻē ʻohipa e tupu ra i te fenua nei, e ʻaita tō te raʻi i ʻite. ʻAita e ʻohipa i te fenua nei i ravehia e te mau pātereia, e ʻaita tō te raʻi i haʻapūhia. ʻUa ʻite tō te raʻi i te mau ʻohipa e tupu ra. Teie nei, e aha te hiʻoraʻa tā tō te raʻi e rave mai ra i mua i te ʻohipa e tupu ra i roto i teie ao tō tātou? Terā pātereia i muri mai terā pātereia, terā pātereia i muri mai terā pātereia. Teie nei, tē ʻite ra tāua i roto i tā tāua ʻīrava 9, tē hiʻo ra vau e ʻua haʻamau ihora te mau terono. Parau teie nō te haʻavāraʻa. Tē tiʻa mai ra tō te raʻi i niʻa i terā faito ē, e faito i te ʻohipa tā te taʻata e rave ra i te fenua nei. Hau atu ā, i roto i te ʻatiraʻa tāna e ʻati ra i roto i te Atua, tei hea te vairaʻa? Nō te mea e parauhia ra te parau nō terā mana faʻaroʻo i ʻō nei. E tē ʻite ra tāua i roto i tā tāua mau ʻīrava i taiʻo mai nei. Te huru o terā parau i ʻō nei ē, tō te mau mahana tahito pārahi mai ra, tō te mau mahana tahito, te Atua iho ā terā. ʻOia ʻo te vai na, tē vai nei, vai aʻe a muri noa atu, haʻamanaʻo ai te parau tā te Atua i parau iā Mōte, i te taime Mōte i parau, e ʻia ui noa mai i terā mau taʻata. ʻO vai terā Atua i tono mai iā ʻoe, iā mātou nei? Tē nā ʻō ra te Atua, e parau noa atu ʻoe iā rātou, nā te vai nei au, ʻo vau e vai nei, i tono mai iā ʻoutou nei. ʻIa haere tāua i roto i te puta Apotarupo, 10 faʻahitiraʻa manaʻo, tē parau atoʻa ra Ietu, ʻo vau te Arefa e te Ometa, te mātāmua e te faʻahopeʻa. ʻAita ʻo mua, ʻaita ʻo muri, ʻoia anaʻe. I teie taime, tē tiʻa mai ra te Atua, te haʻavā, te iriti ture, nei tōna faito, e tāna ʻohipa e rave ra i teie taime, tē faʻahitihia ra tōna huru ā, tē ʻite ra tāua i te hiona, tē nā ʻō ra e au tōna ʻahu i te hiona. Teatea. Te teatea. E tē nā ʻō ra te reira, tōna rouru i tāna upoʻo, mai te huruhuru māmoe maitaʻi ra ia. ʻIa parauhia te parau nō te ʻū ʻuoʻuo, hōʻē ʻū te reira e parau tāua ē, mea ʻōhie roa te tāfeta i ʻitehia i niʻa iho. Nō te haʻapāpū ra ia tātou i roto i te Atua, ʻaore pōraʻo i ʻitehia. ʻAita e tāfetafeta i ʻitehia i niʻa iho. ʻEita te pītoʻa e ʻitehia i niʻa iāna. ʻIa faʻahiti anaʻe te parau nō te huru faʻanahoraʻa mai te huru, tē hinaʻaro ra Taniera e faʻahiti ia tātou, te huru o te haʻavāraʻa a te Atua. ʻEita te pītoʻa terā tōna auraʻa, ʻeita te faʻahaparaʻa. E nehenehe. E nehenehe e topa i niʻa i te Atua. ʻAita e pariraʻa, ʻaita e pōraʻo, ʻaita e tāfetafeta, ʻaita atu ā ʻohipa e tuʻu ā tā te taʻata e nehenehe e rave, nō te haʻapītoʻa i te Atua. Nō te reira te mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri iho mai ē, tarapape noa mai ra, puroro noa mai ra, mai te auahi ra, tarapaperaʻa mai mua iāna, ʻua tauatini hoʻi te tauatiniraʻa, e te tāviniraʻa, e ʻua ʻahuru hoʻi te manotiniraʻa, terā tōna auraʻa, ʻua hau te miriʻatiraʻa. Tō te raʻi taʻatoʻa teie tei raro aʻe i te faʻatereraʻa a te Atua hau mana hope, tē faʻatere nei i te mau mea atoʻa, e tē tae ra tātou i te hōʻē taime, mai te mea ra i tā tātou ʻīrava, tē tiʻa mai ra te Atua i tōna tiʻaraʻa i teie taime. Tōna auraʻa, te ʻorometua Noho, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō te manotiniraʻa, e mea iti roa ia tātou i mua i terā rahiraʻa, e mau mea rahi e pārahi i roto i te pātireia o te Atua. E, ʻite nehenehe e taiʻo. Ia tātou nei, mea tāʻotiʻa tā tātou hiʻoraʻa. I roto i te pātireia o te Atua, ʻua parauhia te reira, te tau mure ʻore terā. Parau anaʻe e tau mure ʻore. Mai te fetiʻa ra e ʻore e nehenehe e taiʻo. Te reira te huru. Mai te one tahatai, e ʻore e nehenehe e taiʻo ā. Terā rā, tē ʻite ra tātou i roto i te manaʻo tumu nō teie parau. Tē ʻite ra tātou ē, pauroa te ʻohipa e ravehia ra e te taʻata. Teie nei, te ʻorometua, te ʻorometua Noho, tē vai ra te tahi parau atoʻa tāʻu e hinaʻaro ra, tē parau ra paʻi tā tātou ʻīrava hopeʻa, te pene, te ʻīrava 10, ʻua heheuhia mai te mau puta. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru, e aha te ʻohipa e tupu ra i reira? I parau anaʻe te Pīpīria i te parau nō te heheuraʻa i te mau puta. Nō te parauraʻa ia tātou ē, ʻua heheu anaʻe hia te puta ra, tāpaʻo haʻete ʻua tāpaʻohia ia. ʻEita e heheuhia te puta mai te peu ē, ʻaita i tāpaʻohia. E ʻia parau te Pīpīria, ʻua heheuhia te puta tāpaʻo haʻete, ʻia tāpiri anaʻe hia, ʻua faʻaea atoʻa. Tōna auraʻa, te ʻorometua Noho, pauroa ia tō tātou mau parau. ʻUa pāpaʻihia i roto i te puta haʻamanaʻoraʻa, mai tā te Pīpīria e haʻapāpū ra ia tātou, te ʻorometua Noho. Tōna auraʻa, ʻaita e mea moʻe i mua i te Atua, e aha te tahi manaʻo? ʻAita, ʻaita roa atu hōʻē mea moʻe e vai ra i mua i te Atua, nō te reira Tāvita e parau ai, ʻia horo vau i roto i te hōhonuraʻa o te moana, tei reira ʻoe. ʻIa haere vau i te teiteiraʻa o te mau mouʻa, tei reira ʻoe. ʻIa haere vau i Hāte, tei reira atoʻa ʻoe. Terā tōna auraʻa, tāpuni noa atu ā te taʻata i te vāhi o tāna e haere. E au rā iāna e haʻamanaʻo ē, tē nā ʻō ra te parau a te Atua ē, te ʻohipa i tuʻuhia i te vāhi pōiri, e amo mai te Atua i te vāhi māramarama. Terā tōna auraʻa, tē rave nei te Atua i teie taime i roto i tā tātou mau ʻīrava, i te hōʻē taime pāpū maitaʻi nō te faʻaʻite i te mau taʻata e pārahi ra i te fenua nei ē, ʻaita hōʻē ʻohipa i te ao nei, e ʻaita te Atua i ʻite, e ʻaita hōʻē ʻohipa i ravehia e te taʻata, e ʻaita te Atua i tāpaʻo. ʻIa tae rā i te hōʻē mahana, e vaiiho te Atua i te reira, ʻia pūharahia i mua i te mata. Taiʻo tāua i te ʻīrava 13, i te ʻīrava 14, tē parau ra tāua i te ʻīrava 9, i te ʻīrava 11, i te parau terā o te haʻavāraʻa, te parau o te puta tā tāua i taiʻo iho nei, i te mau taʻata e pārahi ra, i roto i te ʻīrava 13, hiʻo ihora vau i taua ʻōrama ra i te ruʻi ra, e inaha, tē hōʻē mai te Tamaiti a te taʻata ra i te haereraʻa mai, mai roto i taua mau ata o te raʻi ra, ʻua haʻafātata atu ra ʻoia i tāna ra, i te mau mahana tahito ra, e tuʻu iho ra i pihaʻi iho iāna, ʻīrava 14, ʻua hōroʻahia mai ra te mana, e te hinuhinu, e te pātireia nōna, ʻia auraro mai te taʻata atoʻa, e te mau fenua atoʻa, e te reo atoʻa iāna, tōna mana, e mana mure ʻore ia, e ʻore ia e mau i tōna ra pātireia, e ʻore atoʻa tōna pātireia e pau. Te ʻorometua Noho, mea nehenehe teie ʻīrava tā tātou. E aha te tahi manaʻo tātararaʻa, ʻo vai teie Tamaiti a te taʻata nei e parauhia ra i ʻō nei? Maoti rā, ʻo Ietu iho. ʻO Ietu iho teie tā te Metua e hōroʻa nei i te mana i teie taime. Mai tāna i parau i muri mai tāna tiʻafaʻahouraʻa, i roto i te Mataio pene 28, ʻīrava 18. ʻUa haʻafātata atu ra ʻoia i tāna mau pipi, e ʻua parau atu ra ia rātou ē, te mana o te raʻi e tō te fenua nei, pūpūhia mai i tāʻu rima hana i te. Tōna auraʻa, te ʻorometua Noho, tē parau atoʻa ra te ʻīrava, ʻia haere mai teie Tamaiti a te taʻata nei, e haere mai ʻoia mai roto mai te ata o te raʻi ra. E te ʻere ānei te parau nō te hoʻiraʻa mai i te reira taime, te ʻorometua? Parau pāpū te reira, e faʻaararaʻa teie ia tātou ē, te hoʻiraʻa mai o Ietu, e hoʻiraʻa teie e ʻitehia e te mau mata atoʻa. Mai tā te puta ʻApotarupo i te pene 1, i te ʻīrava 7 e parau ra ē, e ʻite te mau mata atoʻa iāna, e tae noa atu i te feiā e pātia iāna. Tā tōna auraʻa, ʻaita hōʻē ā taʻata i te ao nei, e ʻita rātou e ʻite i taua mahana. Tē faʻahiti ra ʻoe nā pātireia e maha i roto i te taʻoto a Taniera, ā? Te parau nō Papuronia, nō Metai Peretia, nō Hereni, nō Roma, e tē tae ra tātou i te parau hopeʻa o te parau i tō tātou ao i teie mahana nā manimani, ā? I roto i te ʻīrava 14, tē parauhia ra ē, teie Tamaiti a te taʻata nei, te fatu o te tahi pātireia mure ʻore. E aha te tahi manaʻo hopeʻa, te ʻorometua Noho, pūʻohuraʻa i tā tātou paraparau? Nō te pāhono i teie parau, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, i muri mai, ʻia taiʻo tātou i roto i te pene 2, ā? Taiʻo atu ai te ʻīrava ia tātou i roto i te pene 2, i te ʻīrava 44. Mā te maiti, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻia tae i te anotau taua mau ariʻi ra. Terā ia tā ʻoe parau hora, nā pātireia 10 terā. Tei te manimani ʻāvae tātou, tei te taupoʻe ʻāvae tātou, i ʻō mai te taupoʻe ʻāvae, ʻaita e pātireia faʻahou, e tiʻa faʻahou mai. Terā tōna auraʻa, mai niʻa mai te upoʻo, ʻua hope tōna parau. Haere mai i niʻa i te ʻōuma, te hūmaha, e te taime, tei niʻa tātou i te taupoʻe ʻāvae i te taime. Tē nā ʻō ra rā tā tātou ʻīrava ē, ʻia tae ra i te anotau taua mau ariʻi ra e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia. ʻO tē ʻore roa e mou, e ʻore hoʻi e riro ia vetahi ʻē. E hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te parari, e pau, e vai rā terā, e a muri noa atu. Terā ia pātireia tō te Atua. Tā tātou ia e tīaʻi nei. Tā tātou ia e tīaʻi ra, ʻia fā mai ʻoia, e te reira, ʻua fātata roa te mua ia tātou. E aha te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa nō ʻoe, te ʻorometua Noho, ia tātou e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi mai nei, e aha te tahi piʻiraʻa hopeʻa, i niʻa i tā tātou tumu parau i teie hora? ʻAita atu e poroʻiraʻa, te ʻorometua Paul, mai tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio, i te pene 11, i te ʻīrava 28 ē, haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa i haʻarahi e te teimaha i te hopoiʻa. Nāʻu ʻoutou e faʻaora. Tē faʻariro nei Ietu iāna, ʻeiaha noa mai te hōʻē ariʻi, ʻeiaha noa mai te hōʻē māmoe, ʻeiaha mai te hōʻē ʻārenio noa, mai te hōʻē ra metua faʻaora. Tē piʻi mai ra ʻōna ia tātou, tātou tē ora ra i roto i te anotau hopeʻa. Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē te tau tā tātou e ora nei, e tau teimaha, e tau fifi, e tau ʻānoʻo, e tau ripuripuraʻa teie. Hōʻē noa rā piʻiraʻa tāna e piʻi ra ia tātou. E nehenehe tātou i riro mai teie mau peretiputero, tō rātou oraraʻa i roto i te Atua, e oraraʻa tautoʻo, e oraraʻa tāʻamuhia i te Atua, i te mau mahana atoʻa o tō rātou oraraʻa. ʻAita te reira e parau mai ra, ʻaita rātou i hapehape na. ʻOia, te vāhi faʻahiahia ra, ʻua roaʻa ia rātou i te tātāʻī ia rātou, e te aro i tō rātou huru, nā roto anaʻe i te Atua, i roto i tō rātou. E parau e Pauro ē, teie nei tē ora nei au, e ʻere hua rā vau tē ora faʻahou nei. Te Metia rā. Te Metia rā tē ora nei. Nā mua atu i te reira, tē parau ra Pauro ē, e ʻere mai te mea ra ʻua roaʻa iāʻu, tē tītau nei rā vau. ʻIa tae ra i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, tē parau ʻōna i teie taime, teie tōʻu toto tahaʻa ē, teie ʻua reva ē, teie taime ʻua pāpū iāna. Teie nei piʻiraʻa atoʻa te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, nā roto i te hora tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a te Atua. Faʻaitoito i te hōroʻa i tō tātou oraraʻa i roto i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua e pairoti, nā te parau a te Atua e arataʻi, nō te mea eʻita tō tātou taime e māuʻa, eʻita tātou e tātarahapa, ʻia ʻite tātou ē, Tē vai ra te hōʻē pātereia, tē vai ra hōʻē ao ʻāpī tāna i faʻaineine, nō te feiā atoʻa i here i tōna hoʻiraʻa mai. Terā, māuruuru maitaʻi Torometua Noho i tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, nō reira tā tātou atoʻa ia hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou taeaʻe Mauna, tae noa atu i te ʻorometua Noho e vaiiho nei, haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, tātou tē hōroʻa i tō tātou taime, nō te faʻaroʻoraʻa mai i te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Fatu Ietu Metia i te vaineineraʻa i roto i terā mahana tā tātou e tīaʻi nei. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te tomoraʻa o te hōʻē ʻāruʻi ʻāpī, e mai te peu e tiʻahia e te Atua i teie hepetoma muri nei, fārerei faʻahou ai ia tātou nō te pūʻoiraʻa ia o te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai i teie nei mahana. Nō reira, manaʻo hopeʻa roa, teie ia tā mātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, ʻia tīaʻi haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, nā te ʻorometua Noho tō tātou pure e faʻaoti mai, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru mātou ia ʻoe nō tā ʻoe parau tē riro e tūrama e arataʻi i tō mātou haereʻa i roto i teie tuatāpaparaʻa. Māuruuru atoʻa ia ʻoe i te faʻaaraaraʻa mai i tō mātou mata, te ʻiteraʻa mātou i te huru nō te mau tāvini, nō te mau ʻaito, te mau tau atoʻa. Tē roaʻa ia rātou te paʻari, tē roaʻa ia rātou te tura, tē roaʻa ia rātou terā ʻatiraʻa i roto ia ʻoe. E hau atu ai te reira, ʻua ʻite rātou ē noa atu te mau ʻānoʻiraʻa e te mau titoraʻa i roto i teie ao, te mau ʻaroraʻa, ʻaita rā rātou i fati noa aʻe, nō te mea ʻua ʻite rātou ē tē tīaʻi nei rātou i te hōʻē ʻoire mau, te fenua mau i fafauhia ia rātou. ʻIa riro teie hiʻoraʻa tā mātou i ʻite nō roto mai te 24 peretipūtero, e hiʻoraʻa atoʻa te reira nō mātou i teie mahana. Noa atu te mau ʻānoʻiraʻa, ʻia haʻamanaʻo rā mātou ē ʻaita hōʻē ʻohipa i moʻehia i mua i tō ʻoe aro, e tā ʻoe e ʻite mai nei. ʻUa ʻite atoʻa rā mātou ē, eʻita ʻoe e vaiiho ʻōtare noa ia mātou, tauturu ʻoe ia mātou i roto i te tupuraʻa o tō mātou faʻaroʻo, ʻa tīaʻi noa atu ai mātou i terā mahana rahi, ʻia fā mai ʻoe nā roto i te ata o te raʻi, e piʻi ʻāmui atu ai tō mātou reo, haere mai tō mātou Fatu, haere mai tō mātou Faʻaora, i tīaʻi maoro noa na mātou ia ʻoe. ʻO tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Ietu, e te maruʻa nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai. Pure atu ai mātou ia ʻoe. ʻĀmene.